Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut ydyn ni'n ffactorio polynomialau Ciwbig. Nawn ni ystyried yr enghraifft yma, sut ydyn ni'n ffactorio 4x di ciwbio, tynnu 4x di sgwario, tynnu 5x adio 3. Na, mae hwn yn polynomial Ciwbig yn gyntaf, gan fod gennym ni x di ciwbio yn fan hyn. Nawr, gan fod yn x di ciwbio, dwi'n disgwyl bod fi'n gallu ffactorio hwn gan ddefnyddio tair par o'r llonfachau. Nawr, dych chi wedi'n barod gobeithio di ffactorio polynomialau quadratig fel rhan o gwaith tygau arferol, rhai efo x di sgwario yn unig, ond rwan, dyn ni eisiau ystyried sut dyn ni'n ffactorio rhywbeth Ciwbig, lle dyn ni angen tair llonfach yn fan hyn. Nawr, i gychwyn, mae rhaid ni drio ffeindio un ffactor yn y hunan, a dyn ni'n defnyddio theorem y ffactor i wneud hynna. Yn y fideo, theorem y ffactor, gewch chi glicio yn fan hyn, os ydych chi ddim di wylio fe eto i adolygu hwnna. Nathon ni ddysgu hyn, os ydych ni'n cychwyn efo polynomial cyffredin, f of x, a dyn ni'n newid yr rhif a i fewn i'r polynomial, hynny ydy, dyn ni'n gweithio allan f of a. Os ydy'r ateb yn 0 wrth wneud hynna, yna dyn ni'n gwybod fod y polynomial x tynnu a yn ffactor o'r f of x gwreiddiol. Dyn ni'n gallu defnyddio hyn rwan i drio ffeindio un ffactor, wel yn fan hyn ar gyfer y polynomial yma. Oherwydd, y syniad ydy, dyn ni am newid rhifau gwahanol i fewn i'r polynomial yma. Wrth wneud hynna, os dyn ni'n cael 0 fel atab, wel dyn ni wedi ffeindio ffactor o'r herwydd. Felly, y syniad ydy, dyn ni'n cychwyn drwy am newid rhifau bychain i fewn, lle syml fel 1, minus 1, 2, minus 2, 3, minus 3 yn y blaen. Ac wrth am newid, os dyn ni'n cael 0 fel atab, mae hynna yn mynd i reid ffactor iddyn ni. Unwaith mae gennym ni ffactor, byddwn ni wedyn rannu allan gan ddefnyddio ffram rannu polynomialau. Do'n ni at hynna mewn munud. Y cam gyntaf ydy trio ffeindio un ffactor ar gyfer hwn. Felly, nawn ni gychwyn trwy drio am newid i fewn, dydyn ni x yn hafel i 1. Rhaid 1 i fewn y lle'r x fan hyn. Pan dyn ni'n gwneud hynna, dyn ni'n gweithio allan 4 lluos i 1 di ciwbio, tynnu 4 lluos i 1 di sgwario, tynnu 5 lluos i 1 ac yna adio 3. Na, mae 1 di ciwbio yn 1, mae 4 lluos i'r 1 yna yn 4, yna 1 di sgwario hefyd yn 1, 4 lluos i'r 1 yna yn 4 eto, so dwi'n tynnu 4 i ffwrdd yn hyn, 5 lluos i 1 yn 5, so tynnu 5 i ffwrdd, a wedyn adio 3. Na, mae 4 tynnu 4 yn ddim byd tynnu 5 yn minus 5 adio 3 yn rhaid minus 2. Na, dydy hwnna ddim yn 0, felly dwi'n gallu deud hyn. Dydy x minus 1 ddim yn ffactor o'r polynomial mawr yma. So mae rhaid fi drio am newid rhywbeth gwahanol. Yr un nesaf na i drio ydy minus 1. Nawr, os am newid i fewn minus 1, dwi eisiau gweithio allan 4 lluos i minus 1 di ciwbio, tynnu ffwrdd 4 lluos i minus 1 di sgwario, tynnu ffwrdd 5 lot o minus 1, ac yna adio 3. Nawr, minus 1 di ciwbio yn golygu ni'n minus 1 lluos i minus 1 lluos i minus 1. Y dar gyntaf hynna, minus 1 lluos i minus 1 yn 1, ac yna os dwi'n lluosi hwnna eto fo minus 1, wel, mae'r ateb i hun yn minus 1. Bach yn gymleth, na ni sgwennu hwnna allan i llawn fel hyn, minus 1 lluos i minus 1 lluos i minus 1. Mae minus 1 lluos i minus 1 yn 1, dyna di gan cyntaf. Yr 1 yna wedyn lluos i fo minus 1 yn minus 1. A wedyn mae'r 4 lluos i'r minus 1 yn ei gyd yn minus 4. Wedyn dwi'n tynnu ffwrdd 4 lluosi, wel beth di minus 1 di sgwario? Wel, minus 1 lluosi minus 1, mae hynna'n 1. Wedyn, minus 5 lluosi minus 1, so hwnna'n plus 5, a wedyn adio 3 ymlaen yn fan hyn. Felly beth sy'n gen i? Mae gen i minus 4 o hwn i gyd. Mae gen i hefyd minus 4 lluosi 1 sydd yn minus 4 i fan hyn. Adio 5, adio 3, na faint ydy hyn? Minus 4 tynnu 4 yn minus 8, minus 8 adio 5 yn minus 3, minus 3 adio 3 yn ddim byd. Ac dim byd mae sy'n bwysig fan hyn. Gaf wedi cael atab dim wan, dwi wedi ffeindio ffactor o'r polynomial yma. Dwi wedi amnewid minus 1 i fewn, felly mae hynna'n deud i fi fod x adio 1 yn ffactor o'r polynomial yma. Mae'n ffactorio fewn yn berffaith.
Felly, pan dwi'n meddwl amdan ffactorio y 4x di ciwbio tynnu 4x di sgwario tynnu 5x adio 3 yma, un o'r ffactorau dwi'n gwybod hyn rwan ydy x adio 1. Ond beth am y ddau arall? Nawr, i gael y ddau arall, mae'r rhaid fi rwan rannu'r x adio 1 yma allan o'r polynomial mawr. A dwi'n gwneud hynna drwy ddefnyddio ffram rannu. Nawr, mae'r techneg ar gyfer hwn wedi cael ei egluro yn y fideo, rhannu polynomialau. Sewch yn ôl a gwylio'r fideo yma, os ydych chi'n siŵr o'r technegau i wneud hyn. Ond y syniad ydy, dwi eisiau cychwyn rwan efo 4x di ciwbio tynnu 4x di sgwario tynnu 5x adio 3, a dwi eisiau rhannu hefo yr x adio 1. Dwi wedi amnewid minus 1 i fewn a cael 0, felly mae x adio 1 yn ffactor. Sawl gwaith mae x yn mynd i 4x di ciwbio, mae'n mynd fewn 4x di sgwario o weithiau. Oherwydd mae 4x di sgwario lluosi x yn 4x di ciwbio. 4x di sgwario lluosi 1 yn 4x di sgwario. Tynnu ffwrdd fydd hyn, 4x di cubio tynnu 4x di cubio yn ddim byd, minus 4x di sgwario tynnu 4x di sgwario arall, minus 8x di sgwario. Dod â gweddill cwestiwn i lawr, sef minus 5x adio 3. Ail adrodd. Sawl gwaith mae x yn fewn i minus 8x di sgwario, mae'n mynd fewn minus 8x o weithiau. Mae minus 8x lluosi x yn rhoi minus 8x di sgwario eto, minus 8x lluosi minus 1, minus 8x. Tynnu ffwrdd. Minus 8x di sgwario, tynnu minus 8x di sgwario, dim byd. Minus 5x tynnu minus 8x, mae hynny'n rhaid fath o minus 5x adio 8x, os a hynny'n rhaid 3x iddo fi. Gweddill cwestiwn lawr plus 3. Ail adrodd eto. Sawl gwaith mae x yn ffitio fewn i 3x, mae'n ffitio fewn 3 gwaith oherwydd mae 3 lluosi x yn rhaid 3x. 3 lluosi 1 yn rhaid plus 3, ac wrth dynnu ffwrdd yn hyn, 3x tynnu 3x yn ddim byd, 3 tynnu 3 hefyd yn ddim byd, felly mae'r gweddill ar ddiwedd y swm yna yn ddim byd. Ond roeddwn ni'n disgwyl hyn oherwydd dyna oedd y swm yma ddeithon ni. Dwi wedi amnewid x yn hafel i minus 1 i fewn a cael 0 fel atab, felly dwi'n gwybod fod y gweddill am fod yn 0 os dwi'n rhannu fy x adio 1. Mae hynna'n helpu fi rwan oherwydd y cwestiwn greiddiol oedd ffactoriwch 4x di cubio tynnu 4x di sgwario tynnu 5x adio 3. Na dwi'n gwybod rwan fod 4x di cubio tynnu 4x di sgwario tynnu 5x adio 3 mae'n dod yn hafel i y ffactor x adio 1 dwi wedi ffeindio'n barod, a mae hwnna'n cael ei luosi hefo 4x di sgwario tynnu 8x adio 3, sef yr ateb yn fan hyn ar ben y ffram rannu. Nawr rwan, mae gen i fi polynomial quadratig yn fan hyn, a mae gen i ni dechnegau o'r cwrs tygau arferol i ffactorio hwn. Os fi'n ystyried 4x i sgwario tynnu 8x adio 3, un ffordd o ffactorio hwn, mae'n nifer o dechnegau, un ffordd o wneud ydy wneud 4 lluosi 3 i gael 12. Meddwl am bar o rifau rwan sydd yn lluosi wneud 12, ond hefyd yn adio wneud minus 8. Nawr, y rhifau sy'n gweithio fan hyn di minus 2 a minus 6. Minus 2 lluosi minus 6 yn plus 12, minus 2 adio minus 6 yn minus 8. Felly dwi'n ail sgwennu y polynomial yma fel 4x di sgwario a defnyddio'r ddau rif na minus 2x a minus 6x. Pryd dwi'n gwneud hynna, dwi'n gallu holli lawr y canol, ffactorio'r ddau derm cyntaf yma, yr rhif mwyaf sy'n fewn i 4 a minus 2 di 2, mae yna x hefyd yn gyffredin, ac yna 2x lluosi 2x sydd rhaid y 4x di sgwario, 2x lluosi minus 1 sydd rhaid y minus 2x. Mae gen i fi'r 2x tynnu 1 ma'n dyfynu eto, a dwi'n chwilio am rif rhaid yn y canol wan, pa rif lluosi 2x sydd y minus 6x, wel haid i hwnna fod y minus 3, a mae gwirio wan minus 3 lluosi minus 1 yn rhaid plus 3. Felly fyddai ffactorio hwn llawn rwan, y polynomial quadratig, mae gen i fi'r 2x minus 1 ma'n gyffredin, felly ydy ffactorio hwnna allan. Hefyd mae gen i fi 2x tynnu 3 yn fan hyn. Felly dwi wedi ffactorio y polynomial quadratig fan hyn, ac felly rwan dwi wedi atab y cwestiwn cyflawn. Oherwydd y cwestiwn llawn, be oedden ni'n ofyn ar y cychwyn oedd, ffactoriwch 4x di cubio tynnu 4x di sgwario tynnu 5x adio 3. Ar ateb y fan hyn, efo tair cronfach, mae gen i fi'r ffactor x adio 1 yn gynnar, ond rwan mae gen i fi hefyd ffactorau 2x tynnu 1 a 2x tynnu 3.
A dyna fi wedi ffactorio y polynomial cubic yma yn gyflawn. Nawr sylwch wan, so ni yn gallu mynd ymlaen a datrys y polynomial cubic yma. So pryd mae'r polynomial yma yn hafal i 0. So yr hafaled i ddatrys yna hwn, pryd mae yn hafal i 0. Wel, cwbl sy'n rhaid fi wneud wan ydy ffactorio'r polynomial, dwi wedi gwneud hynna'n barod. Ac 3 yma wedi cael ei liosi fy gilydd sydd yn hafal i 0 yn yma. Ac yna mae gen i fi 3 atab wan. So unau, mae x adio 1 yn hafal i 0, y cronfach gyntaf. Neu mae 2x tynnu 1 yn hafal i 0, yr ail cronfach. Neu y trydydd un, 2x tynnu 3. Mae hwnna'n hafal i 0. A mae hyn yn hafaliadau eitha syml i'w datrys. Yn y cyntaf, mae x yn gyfod bod yn -1. Yn yr ail un, mae 2x yn hafal i 1, ac felly x yn gorfod bod yn hanner. Ac yn y trydydd, achos mae 2x yn hafal i 3, ac felly mae x yn hafal i 3 dros 2, neu 1.5. Felly dyna sydd yn ni'n ffactorio polynomialau cubic, hefyd yn dangos y sydyn sydd wedi datrys nhw. Nawr, tro wan i chi gael cyfle i wneud gwaith eich hun. Ar y sgrin yn nawr, mae yna 8 polynomial. Felly'r ymarfer fan hyn ydy ffactorio yr 8 polynomial yma. Nawr, cofiwch beth ydych chi'n chwilio amdano gyntaf ydy rhif i amnewid i fewn i'r polynomial, fel chi'n cael 0 fel atab. Nawr, os ydych chi'n amnewid i ddynnu 2 i fewn i'r polynomial a cael dim fel atab, ydych chi'n gwybod fod x tynnu 2 yn ffactor, ydych chi'n gallu rhannu hwnna allan. Os ydych chi'n amnewid 3 i fewn ac yn cael 0 fel atab, ydych chi'n gwybod fod x tynnu 3 yn ffactor. Unwaith ydych chi'n ffeindio ffactor, rhannwch allan o ffro am rannu, fe hyn o'n gadael chi fel rhywbeth quadratig wedyn, fyddwch chi ffactorio hwnna efo'ch technegau tygau arferol, a wedyn fyddwch chi ffactorio'r polynomial cubic i gyd. Felly rhowch gynnig ar y cwestiwn yna, 8 ohonyn nhw fel dwi'n deud, a mi ddaw fyny ar y sgrin rwan yr atebion i'r 8 cwestiwn. Gewch chi wirio'ch gwaith cyfrifo fan hyn, gweld faint sydd yn gywir gyda chi, a dyna ni wedi cyrraedd diwedd y clip fideo yma. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.